Kan rel dingmi Lamkaltu dal 10 cang 16 in 33 tiang kan rel dia cu rel ṭi hna usih. Cu thil cu cuticun voi thum tiang a ti, cu hnuah van lei a lak ṭhan a si. Piter cu a hmuhmi langnak kha a sullam zeidah a si hnga tiah khuaruahhar in a ruah lengmang ah khan Kornelias nih a thlahmi hna cu Simon inn ah an phan ih a kutka hmaiah khan an ra dir cang. An hei auh hna ih, "Khika ah hin Simon Piter timi khualpa a um maw?" tiah an hei hal hna. Piter cu langnak a hmuhmi a sullam kha zeidah a si hnga tiah hngalh aa zuam lengmang lioah khin Thlarau nih a van thawh ih, "Ngai hmanh, minung pathum nih an in kawl len ko. Cucaah i tim law, van ṭhum law, nannih cu keimah nih ka thlahmi hna an si caah an sinin kal kha i tuah ta hlah," tiah a ti. Cucaah Piter cu a van ṭum ih mi cu a thawh hna ih, "Nan kawl lengmangmi cu keimah hi ka si. Zei herh dah nan rat?" tiah a ti hna. Annih nih cu an leh ih, "Captain Kornelias nih a kan thlahmi kan si. Amah cu mi ṭha le Pathian a biami a si ih, Judah mi vialte nih an hmaizah ngaingaimi a si. Amah nih cun na bia kha a theih ve nakhnga Pathian vancungmi pakhat nih nangmah cu a inn ah run awkah amah cu a chimh." Piter nih cun mi hna cu inn chungah run lut uh, tiah a ti hna ih, cu zan cu khika ah cun an riak. A thaizing cu a tim ih an sinah khan a kal ih, Joppa khua ih unau cheukhat zong kha an kal ve. A kiptuh ah cun an va phan ih, cuka ah cun Kornelias le a salawh a rualchan hna le a hawikom a ra sawmmi hna nih khan an ra hngak ko. Piter cu a van lut hnik ah khin Kornelias nih cun a ra dawn ih a hmaiah a ra bawh. Piter nih cun a vun thawh ih, "Dir tuah, keimah zong minung pei ka si ve ko cu," tiah a ti. Inn chungah a van lut ahcun Piter nih khan Kornelias cu bia a ruah lengmang in, cuka ahcun mi tampi an ra i pum kha a hmuh hna. Annih cu a thawh hna ih, "Judea mi cu Jentail mi he i len i kai awk le i kawm awk hawikom phun nih a awn hna lo ti cu nannih nih fiang tein nan hngalh. Sihmanhsehlaw mi zeihmanh kha a thur le a thiang lo ih ka ruahnak hna lo Pathian nih a ka hmuhsak cang. Cucaah nan ka auh tikah zeihmanh alnak um lo tein ka ra ko. Cucaah zeicahtiah nan ka auh ka sim tuah uh," tiah a ti hna. Kornelias nih a thawh hna ih, "Tihni hmasa chin ah khan atu ah hin kan inn ah zanlei suimilam 3 ah thla ka cam. Chikkhatte ah khin puanvar a aihmi pakhat ka hmaiah khin a vun dir ih a ka thawh ih, 'Kornelias, Pathian nih na thlacamnak kha an theih ih sifak na bawmnak hna kha a philh lo. Joppa khua ah mi hei thlah hna law, a min Simon Piter a simi kha va kawhter hna. Amah cu rili kam ih a ummi saphaw sertu Simon inn ah a tlung kha,' tiah a ka ti. Cucaah nangmah cu khualrang in ka kawh ih na ra. Atu cu kan dihlak in hika ah hin Pathian hmaika ah kan um ih Pathian nih chim awk an fialmi paoh cu kan chim tuah," tiah an ti. Cathiang a rel komi paoh Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.